abâ' ma' dâ' iyâ rassana. Berrâ' sandhâna orèng ta' andi' binè, ca'na sè ta' makrawin. Coba engko' entar lan-jhâlânan ka Karang Tengnga, wa' è dissa' bâdâ karèt. Mè' pola engko' nemmo rèng binè', sapa tao pas dhâddhi jhubâ'na engko'. Ma' bâdâ cewek, cewek apa? Andi' lakè apa enjâ'? Bâdâ apa, bâdâ apa? Orèng lakè' ma' iyâ sema-sema ka engko'. Oh, sè kamaksod engko' atanya'a ka bâ'na. Arapa'a, ma' nya-tanya engko'? Bâ'na kadhibi'ân ajhâlân, apa bâ'na bâdâ lakèna apa tadâ'? Engko' ajhâlân entara ka pasar, Ka'. Bâ'na entara ka pasar, engko' satèya entara ka onjhângan, Lè'. Enjâ', engko' ta' entara ka onjhângan, engko' entara ka pasar. Arapa bâ'na mon noro' engko' mon endâ'? Enjâ', bâ'na tako' andi' binè. Yâ, mara engko' ta' andi' binè, ongghuwân ta' andi' binè, engko' bujâ'. Enjâ', bâ'na tako' andi' binè. Yâ, mara ra, Lè'. Bâ'na ongghuwânna sapa nyamana? Engko' Osnawati, Ka'. Osnawati? Iyâ. Orèng dimma? Engko' orèng Karang Tengnga. Orèng Karang Tengnga. Engko' orèng dhisa Karang Tengnga, Ka'. Oh, iyâ, iyâ. Orèng dhisa bâ'na, yâ, Lè'? Iyâ, orèng dhisa engko'. Paraban dhisa. Karatine, ma' raddhin ghellem. Selamat datang, Bapak Apel, iyâ, juga Mas Kevin. Paraban dhisa. Dhisa lakè Karang Tengnga. Paraban dhisa. Bâbâ' sapa, Lè', putri nyamana? Paraban dhisa. Doma terro na'-kana' dhisa. Pajhâlân alè' dhikana terkolèna. Na'-kana' dhisa. Dhikaratin salèra. Dhikana'-kana' dhisa. Raddhin dhika ma' raddhin ghâllu. È dimma, Lè', dhika bengkona? Kaulâ terro ma' sè kennal. Dhikana'-kana' dhisa. È dimma, Lè', dhika romana? Na'-kana' dhisa. Mon pon terro, Lè', bân kaulâ entarana. Selamat datang, Bapak Haji Nawawi. Dhikana'-kana' dhisa, Lè', dhikaratin dhungan rongona. Lè', dupa è dimma dhika bengkona. Mon parlo bulâ entara, dhu, mon parlo bulâ entara. Sadhunnya, Lè', bulâ ghi' ta' nemmo orèng raddhin cara dhika, ko', cara dhika, cara dhika. Dhika. Atè tapencot bulâ nangalè dhika, Lè'. Mon parlo bulâ amaèna, bulâ ma' amaèna. Ta' kowat ngabâs dhika bulâ sè raddhin. Kapèkkèran, Lè', bulâ ngabâs dhika. Ghun-ongghunna dhika na'-kana' dhisa, ko', na'-kana' dhisa sè raddhin. Buru kennal bulâ arè sanonto. Ma' terro bulâ noro' alè'. dâri bulâ, pas semma'an dâ' ontowan, Lè' Saraddin ma' Ustad. Rèka rè mulâ ajhânjhi, mon ta' dhika mulâ sanonto ta' abinèya, Lè', mon ta' dhika ta' abinèya. San mè', san bulâ bân èman. Karè èman bulâ kadhi ka Osnawati, Lè'. Dhu bulâ kadhi ka Sadhunnya, Lè', tadâ' bhândhinganna. Alos ongghu, Lè', dhika tèngka kulina. Atè bulâ cora' tapencot, cora' tapencot. Malarat, Lè', nyarèya padâna dhika ko'. Pamèsemma dhika macel tong atè. Dhu, pamèsemma macel tong atè. Ngapas dhika bulâ pon karè èman. Rè-karè mulâ asompa mon ta' dhika ta' ngandi', mon ta' dhika, Lè', ta' ngandi'. Parabân bisa. Dimma tu alè' dhika buntona. Sanonto bulâ terro tao alè'. Pabâlâ pajhujhur dhika ka bulâ. Parabân bisa. Nèko mulâ, Lè', dhu calon lakèna dhika. Pasemma'an dhika ma' towan. Nèko bulâ bâdâ parlo. Sapa dhika alè' ana', sanonto bulâ terro kennala, san-mèsan bulâ atanya, bân dhika jhâ' apencar. Apa èman, Lè', dhika ka bulâ, Raddhin Konèng, lokana atè. Na'-kana' bisa. Tantona dhika, Lè', na'-kana' Karang Tonga. Na'-kana' parabân bisa. Karè èman bulâ samporna. Dhika Raddhin dhu alè' sapa nyamana. Nèko mulâ, Lè', dhu antossaghi. Na'-kana' bisa. Pamèsemma dhika macel tong atè. Na'-kana' parabân bisa. Lè', ma' Raddhin dhika robâna. Parabân bisa. Nyo'on amit kaulâ, nyo'ona èdhi, Pak Kalèbun Suhara. Kaulâ istirahat. Kalèbun. sayang. Sakanca rokon karya sasa. Nyo'on ati kaulâ, nyo'ona lila, nyo'ona lila. Sanèka ma' èpolonga, pa'-lopa' tadâ' bâktona. Sakanca rokon karya pa' kalebun suara, amèta kaulâ torona. Empon dâpa' samangkèn ka bâktona, ma' ka bâktona. Mator sakalangkong, kalangkong. Tanto bânnya' sakanca kaulâ pa' kalebun suara kasala'an bu kalebun Sahyani Samsul ayana Abel. Kaulâ nyo'on sapora. Carèk kobhân. Nyo'ona rokon karya saporana, jhughân Mas Jaka Linggong saporana. Kaator dâ' sadhâjâ panitia sè bâdâ è dâpor, saè jhughân sè bâdâ è tengnga, sè marang tatamoy. Nyo'ona ma'ap kaulâ, nyo'on sapora. Dâ' sè molja pa' kalebun suara, rèng seppo kaulâ jhughân kalebun Sahyani. Kong-langkong syuting Semar Mèsem. Marghâ dhâggi' abâdhiyâ polè kaulâ. Karajoghi. kalèlong mon pon toronna, pon napa' ka bâktona, kasala'an nyo'on sapora. Hadirin para rabu sepotor anom sè samè parjhughâ. Kong-langkong salèra'èpon sè moljâ, Bapa' Lora Kalèbun Suhara sareng Èbhu Kalèbun Sahyani. Sareng sana' kadhângngèpon sè ampon aparèng bâkto mongghu dâ' bhâdhân kaulâ sasarengan, ghuna kaangghuy aparèng panglèbur atè lèbât tembhâng-tembhâng tor gendhing-gendhing Madhurâ. Anangèng ngèmodhi bâkto ampon cokop malem, pramèla dhâri ka'dinto bhâdhân kaulâ sasarengan atas nama Seni Karawitan Rukun Karya nyo'on èdhi ghuna kaangghuy adhingghâllaghi ajunan sadhâjâ. Saèngghâ bâdâ tor-ator gendhing sè ampon èatorraghi dhâri kabidhân kantos pongkasan sa'at mangkèn. Kèraèpon korang nyampornaaghi jhughân korang sondhuk dâ' pangghâlânnèpon ajunan sadhâjâ. Atas nama dhâri Seni Karawitan Rukun Karya, ta' loppa nyo'on ma'ap tor sapora sè sakalangkong tadâ' bâtessèpon. Akhèrèpon dhâri pangghung nyampèyaghi, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawo!